okay tukola standard measurement omuntu tukola oba muli muganvu oba oli mumpi era olina kujamu masemu amani oba olina kujamu so nza butinja mu futi meka kale tukole ekyo ndi musiramu ndi ekirungi tujja kujijamu n'abasiramu era bona babatamu era batuke babatolamu era babanga babaterekemu oluvannyuma lwakyo bakola ki babatolamu babazika omuntu nga nze ajja mu futi meka otinga mukaga kitundu awo ku 7 nga omuntu ogujamu n'ebigere nga yena nengoye nga diwerere ku Maradona bakambuli yenda weroba asobola oyo baba waife Katonda asobola bomunonya n'omunweza owangula ali mulala alina obuyinza Katonda asobola bomunonya n'omunweza owangula tumwesiga tuwanguzenga Katonda asobola bomunonya n'omunweza owangula abasiraamu sola tudinweze Katonda asobola bomunonya n'omunweza owangula abakirisitu okujangayo okusaba Katonda asobola bomunonya n'omunweza ng'owangula nenda twekemu omutonzi yenka ezira musinga noyo asobola omulungi ali ku Awai Media kyabe ekyokola okubanga otukobera kituisaamu amaani yasaba abayakabaka ali kusubscribinga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Nze Yazid Yolisigira owaife busida mumbikado mubula mukatonda yatutonda ng'omuntu yayena okuba omunsi muno n'owangala ni famire yo olina okuba nikyokola. Ensi eno Katonda gitaamu emirimu mingi era abantu bajenigiramu era nga bangi bagigagawairemu n'abandi nga balemererwa okufuna mu sente. Eri emirimu egiri mu sente mulimu n'obugaiga aye nga olw'enkula yaagyo abantu bagitya era nga tebajenigiramu nga omulimo ogw'okutunda sanduku eddabafu abantu bangi bagutya era wayagana omuntu nga amaze ebbanga ng'obwavu bumuluma ayo boolyawo nga yandigire yenigira mulimo guno aye ng'atya. Olunaku lwa leero nkyalire kuku mwami WESIGE George omwami ono yemuli kumbona naye alina mu bitundu ebyebubogo mu disi y'Iganga ngono amaze emyaka gisoba 20 nga aweesa sanduku dabafu yaditunda era nga bambi omwami ono alina success story omulimu guno ogw'okutunda sanduku edabafu agufunyemu nga yazimba mu n'enumba enene y'amaduuka aguzemu amataka n'ebintu ebindi. So nga Awai Media bambi tutayireko ku omwami ono twogereko ku naye ku mulimu guno tomana oba olyawo mu byanayogera iwoli eyo alira obwavu osobola okuba nga olina kyoyega nko bye Yazid Yolisigira muzeeyi nsanga era okubona esebo webale kumpa mukusa kwogera ku niwe kale sebo omulimu gwa sanduku edabafu abantu nga babatya ino anti abantu batya olw'okufa okw'abantu nti omuntu gaba afiire era atiisibwa n'esanduku yeene abantu bakola ki bagitya. Aye omulimo guno ngukoze emyaka 2 era ngwenumirizamu ku ebintu bingi. Okay, tujja kutandika tujja kujja mpola watandika oti ebyemirimu gino ekirooto nti mu mirimu iwojo okole ku bya sanduku bafu kubadda kyavaawa muzeeni yali abikolanga oba ngo omuvubuka wakuboti ni guno gwembe ntandikewo anti omulimo guno kale mukwano gwange na yagundegesa yakoba ati tugukole era nga abantu bene baforcinga eira twalinga nga babada bo bade kesi ngomufu afuire ayo okufa kwajanga kwala yafuuka nga business. So mukwano gwa kwa tutandike omulimo guno gwo oweesa kesi dabafu iwe ngo omuntu tuwatyamuku nga tisobola kutya kubanga abantu we bafanga nga batukoba ati muje mugese sanduku eira nga tugesanga omuntu aliyo nga ali awo aye sawa eno omuntu atuuka yanga ayenda biweire mu sanduku eira nga omuntu amala kufa mali mwajja mwawesa ametwagesa twakuba enundu abantu balira we mukikola aye sawa eno omuntu sawa eno atuuka nga ayenda kintu kiweire
yaje yaziika omuntu we. So odi muteeramu gano omuntu mwene yedayo eroboza yabona size ejja mu muntu wafuire. Eriyo omuntu tukola standard measurement. Omuntu tukola oba muli muganvu oba oli mumpi era olina kujyamu. Masemu amaanyi oba olina kujyamu. So nza butinja mu futi meka. Kale tukole ekyo. Ndi musiraamu ndi ekirungi kijja kujijjamu. N'abasiraamu era bona babatamu era batuuke babatoolamu era babanga babaterekemu oluvannyuma lwakyo bakola ki babatoolamu babazika. Omuntu nga nze ajja mu futi meka. Otinga mukaga kitundu awo ku 7. Nga omuntu ogujjamu n'ebigere. Nga yena n'engoye nga diwerere ku bakambwe yenda weroba nabona kuku kugataliiko nfufu oliba mutamu sanduku yale chairman wero si wano wa kyalo yala amatu wenfanga mutamu sanduku mwantambuze ekyalo pagano chairman yali n'olubuto olunene so ba mutamu sanduku olubuto lwasamba sanduku sanduku yasibuka no so kyendiko ba nti measurements dino ezira abantu banene inonga taweeramu. Kale eri abantu ababeino ng'omuntu asobola akola ki kuweeramu oyo yetukolera obukolere nga tulikola nga ya order nti ole muba ate nga ye aye nga abantu abasinga bungi bali awo mu medium awo futi kibuzibu ino omuntu okuweza futi 7 tuli mu mukaga kitundu awo kwikagansi. Okay. So okusookera otandika ebya sanduku bino nga wakabitandika omulimo gwatambula gutya? Kale omulimo gwatandika mu kusooka kwene natandika nga atali kwenda aye najja okubona nga abantu baida tola yeno bakubatika legalizira yindi njokola nti kalizena nagifuula nga business. Ekyalo kyakubona kitya ng'otandise okola sanduku edabafu ekintu ekitiisa tukibona nga kitiisa? Mu kusooka kwene abantu bakibona nga kibi aye oluvannyuma lwakyo kubanga dinombaawo. Kale eri abantu bebaleeta oluisi bagwire mu nnanda oluisi babaleeta wano oluisi babaleeta mu ambulance babateeramu naawo ife tuziyabutewana kubanga twavu eri Katonda era tujja kwirayo eri Katonda. So mukubada sanduku waliwo baino benabonako ku mutabuni eyo nga alambalana mu kuyegezaamu koko iwe wena wakikolako ku wano wagirambala muko oba omuntu yayena abagano wakashopu yo okulambala mu kiringa dedi bambaawo omuntu ni bwalambala mu taida kufa abaawo era lazima nga alambala mulambala engazi yabuzibu wana omuntu alambala muka ngamubona eyo ngamala yagirambala mu ati pagano nga abantu abali kubitawo olumubona obona nga ameso bali kutoolayo nagati people. Kale kyekiza mutawaana nti okugirambalamu ezekyosobola kuba kiringa obona nga omuntu ali kukola oba kuzanira nga okubitanda bukola kiyawo ebungaza mutawaana gona. Okay, so omulimo guno ogugenda otya watandika ng'okola sanduku imeka era busana wetwogera n'okola sanduku nga imeka dota ku display nga diri awo already ng'omuntu waida sayona atwala yayena nga tebasaye nakukola order. Kale natandika n'amasanduku nga 3 aye ngeira twakolanga amasanduku galaga obugoye buli saawa eno tukola amasanduku ganaga okubwikula obubwikule amasanduku tutisaawa eno tuweziza amasanduku ngano ge tutaye ku display tusobola okutaawo ku sanduku nga mukaga oba 7 agaba ku display. So wena otukobere kuku tukire nga tubona nga abaweesa sanduku mwena muli kujja mu kyusa obukodyo eriyo mutandise okutaatamu ebirungo ndibona babweta budigisi designs. Lwaki mulikola bino abafuna ababakati benda amadesign ku sanduku ekintu ekyokuta wansi mu itaka era osobola okukola ekintu nga wena eri amasanduku getukolanga osobola okubona nga gabeeyi gaba abatenda gano gachi gabeeyi ntono kyova tutaku ebimuli twa designinga twataku decoration kugo omuntu asobola okwenda sanduku nga tali kwenda ya mitwalo 2 aye ali kwenda yakakaire kale weno olina okutetenkanya wakuba oti be ono omuntu munene eri abenda abekesi emitwalo 15
kale abo bona baliyo gona tugakolera. So wala design no edokuta ku makesi gana gafu sanduku wona watandika obikola. Era byona mbikola yaza kintu kyentasobola akola ndina okudesigninga buli kintu nakitaaku olwo okusikiriza ba customer. Okay, so wena tukobere kuku omuntu wa idea anogula sanduku engeri y'omweyisamu idea nena ku omuntu wafuire iwe gulo no mulimo gwo omwaniriza otya era mutandika mutyola muzagani era bwatuuka y'abandi basobola okutuuka nga alikulira aye emperano bwatuuka omwaniriza era wena wamukoba oti mu buzibu eyo yaida era twakola ki twamuguza mwaba mu ngeri emutetenkaniamu baba nfuirwa mama baba nfuirwa mama era wena wa abandi bakoba ati era tuweyo okunenziko nga gulimo obulombolombo gulo mulimo mulimo timu wangu kale gulinga okutiisatiisa aye nga abantu tuli kubanga okufa buli muntu akutya. Okay. Yes. So omuntu waida dino sanduku bei doitundamu eri standard nti okuba oti eno ya 15 eno ya 2 eno ya 9 oba mulamuzaganya nga abagula olugoye mperano kesi dene dirimu ebika eri ekika kyetutunda bei entono gabaawo tutunda medium awo gabaawo ekesi eda abantu abakulu era nga abazito. So omuntu wagula kesi fututubayo abantu nga baideno amala omuwa mugaire kyonka wamala wa musibira nako oberiyo nebigambo ebintu byomukoba era tumusibirako jolire nabo twamukubagiza tundamuwe ekiwumula ekyemirembe tundamuwe ekiwumula ate tunifa otusaba era Katonda era Katonda olwedde nakola ki nakimuba. So okubi sometimes mubawo omugaire omugere gusinzira ku beyi sanduku yaguze nti wabaguze ya 2 nakasente kabakanji onaguze ye 10 akasente kabakatono oba iwe mwene sene dobo na mutima do muwa mperano owundi asobola okuida nga ali kwenda sanduku ya mitwala 3 ayi yagula nga mukujibalirire ino ayenda omukendeze ku wamuguze mitwala 25 kale gine emitwala 5 wakobotya zena kanku ojo okole ki ozike. Era zena mbanga nkoze ki nzise. Wow. Olikuwa wa media bambi ndini mwami po tulikubaletera emboze eno mubaitu mujulirangako abantu bano bakola omulimo guno aye n'abantu abandi babatya kuba byebatunda kale bitisibwa mubatu omuntu avuire mu bulamu obwenseno aye bambi mulimo ng'emirimu jona era nze tubona nsonga lwaki omuntu wandetire okwidano abo ekyalo okwida kwano ku site yo batalo okwidano bakula musalamusaku kwera oba babeere kumbali abantu buti babinalirira okufa engeri ekujire nga kutambula omuntu buti saawe eno takatya ino ngale ekyali ngangeira omuntu okubona sanduku alumuka aye era abaana baida gano abantu babaawo twagaya nabo kale nga zabuzibu bona. Okay. Wafuna ku kese yabaibe nti wajire kuncho bwawino kuncho nga sanduku yo bajibye kuba nawira ku kyale ye eruke busalamu bali bajja musigite bayibajeneza ekintu ekitisibwa jenezo ejidi akagali yako kebatwalira ko kwabafu okubatwala munumbe yoluberera iwe wafuna ku kesi yana nti bo bakwegezamu ku nti ola kwenda kuida kutwala sanduku ajibe. Akusinzira bwena tandika omulimo guno tifunanga mu ku muntu yena aida akuba nti aida kuiba sanduku ndirekawo aye ngampulira embale eyo batera kudiba aye bo ebisera birenga baditola ku ebisandikiza watola ku kino watakwere era wakola ki watola kwere watakweno nga ekisandikiza je tisobola kufitinga kweno aye nga ife kantu kali ku kifune ekyo sembo no kuiba sanduku kibanga kisirani obo oli kujakoba wali kujitwala mu luyalo nti omuntu waafu omutemu ate omuntu era tasobola kuiba sanduku kodi ngana agitwala gala kodi aye era nga kyera kitiisa ino buti yaje amusigitira iba mujeneza kuba yaiba mukajeneza kebavugira kwa abafu olowooza lwaki yakatwala
geneza kayinza oba nga kaali kabyuma oba oliawo nga katwala mu scrap ayinza oba nga katwala oba mu scrap agi yetundire kale nsuubira nekyo aye nga eno kali ife geneza de tukola aye nga yaki yambaawo kale ye embaawo tikyangu kulwaki kugiba aye ebanga ya byuma eba gibalamuku kwesente bambi tukajja maiso ni mwami Yolisigira Paul omuweese wa sanduku era nga n'omulimu gwagufunyemu wajja okufuna omukyalo weka nga okola omulimu guno omulimu guno njire okufuna omukazi weka nga nkali gutandika gukola omukazi watandikira wano ngaliwo kubanga era titwabikolanga nga bwengukobeire aye buli saawa eno najja omufuna memale n'ataawo nga yeena aliwo watandika omulimu guno mami tiyawamu maanyi siyasobola kuwaamu maanyi kubanga era n'omulimu guno mulimo yeena wobozira watundako yeena atundaku n'abaana batunda kubanga buli kintu bakiidi bbeeyi yakyo wena nze emirimu gye tukola egyegindi eyo waliwo lwoyenda akasente okuba esaawa abantu bo aye nga bizinesi desibye mwena abakola emirimu gino waliwo lwoba wasaba Katonda oti ompe ku mukisa abantu baide bagule ku sanduku kale omukisa ogwokuba nti oli kusaba ekyo kizira okubanga iwe ozira buyinza bukola ki buyita muntu osobola okusaba omukisa bwakuba otya abavuire mu bulamu obwensi eno basobola okwida bakola ki bampagirayo nga tisobola kuba kubunkeke kubanga totegeera muntu lwanafa oba lwanakola ki lwanaida yooli kale ekyo kigwawo bugwe so mwibanga lyomaze ng'okola omulimu guno abiki byofuniemuku kale mwibanga lino lyemaze mu myaka gino 20 sobola okuweerera abaana nakola bizinesi editali da nsambo ndala n'ebindi nazimba enumba somesa abaana okusingira ddala ogunambye ino amataka toguzeeko amataka gonna era nguzeeko amapoloti gonna era tulinago mulimu gwene guno so buti wagufuula mulimu gw'omulimu era guzira ku muzaano kwabiri kuba nti tigukole kubanga ngwegereisaaku n'abaana era balijja gukola kubanga yafuuka ngaki bizinesi kyembe ndikujja okubuuza nti mu baana beriyo yewayegesaako ebintu bino abantu bangi ni ku kyalo kuno kwona twegereisa abantu bangi abendo abaana bona era baleeta gano twabegeresa okukola ebintu bino kansobire timuba mwino nti olasobola okuwa oda ya sanduku wali akasente bwaloba kumukolera ng'ababaadde ebitanda n'entebe batusumba eno mu tawuni eyo oyagana nga akitunze sanduku dodibaawo bube zirabyako nti kabiri kanjisibeku wabula eriyo abantu abandi abenda okola esanduku mu miti gyaibwe yakuba ati eno esanduku yamuvule era yendi kwenda okole ki onkoleremu kale tubakoleramu nga mwene aleese emiti nga tali kwenda lwabu kubaseera oluisi abandi baba nembaawo daibwe wakola ki wabakolera abo ojja waka oba yena aleeta wano ku ibadiro mwami Paul omulimu gwona nibino ebyenga byenkola ebya kamera bibamu okusoomozebwa higa omulimu guno kusoomozebwa kyo oba oli akolinako kale okusoomozebwa kwetugire nga tufuna embaaga era dagulanga beeyi ntono n'ebintu engeri ebijire nga biniinamu byona bijire nga bituuka ekiseera nga tukasobola kufuna ku sente kubanga mperano buti mashini edisala emiti eyo biki amafuta kasita geyongera era twena n'embaawo dona daba nga dabukalambavu nga tukasobola kudifuna ekintu kyewafunako emitwalo 3 saawa eno osobola ofunako emitwalo 7 bityo ng'otwaire kukola sanduku dino edabafu bibadde kyebindi byokola oba byoweesa kale gazize kibadde kyentasobola akola tukola ebitanda twakola entebe sofa set twakola dining table
twakola buli kibadde buli kyoba oyenze kyona wali wayenda okumukolera sofa osobola n'okujja ogikola bulungi tudikola bulungi era abaana buti liringa eitendekero buli saawa eno obanga oyenze okuyida okwega obanga olina omwana wo asobola okuyida okwega no buli kintu kyona twamala okukikunganya kyabanga kiri awo nidiro sofa de ndikuba ndiri kunirira sofa ate obumeza tiri kubonako ku bumeza nti obumeza oluisi buyinza okuba nga buzirawo ku luisi lwa miti kukubula aye nga aza kyetusobodde buli kintu kirina okuba nga kibaawo wala asobola okwenda okumuweekeza oba sanduku oba okumuweekeza bino ebintu ebindi entebe bikyo ni namba mu mutwe iyo eya business namba tulina do era oba olese oba oguza ekintu ng'ekyo tusobola okuwa lisiiti twakubira lisiiti era ni ku lisiiti okubaku enamba daife y'amasimu namba yerimeka enamba yaife y'amasimu eya Airtel ezo 752 kagana 8 87 89 eya MTN erizo 783 agaba kundala baida kusumbuwa sobola okuba baida kusumbuwa ego twaidi ai bali kutubona banje era baida kukubaku zekyende kuba so tubaga namba wesigalizako bunanga amasimu manje bali abakusumbuwa osobola okutolako ate do namba detugaba ku public kumpewo wekengere nti abafere banji akolesa omukiso ogwo yakati wawangwire ndine ebintu byo bina kuwere bindi kusindika wereza sente kai tebakubanga ati wawangwire kai nokuba oti yaidown yagaba namba wetegeza abafere mu Uganda banji owulire abo era tusobola okubategeera otakuli baada kujja kwa sente yabwereza sente yabwere bakola bukole etegero tiyo mufere ngotolako so namba kaito gaba kumpe wensi yone ebe likola ki so bajja kwiso omukiso ogwo bayende bakutole ku sente dofuna abafere owulire so olina okuba bulindala ng'omuntu kye kyakutuka ku mulimo guno naddala ogwa keesi kyotajja kwerabira kasooka obeewo oba oli awo kyakuba tukola emirimu ekina kale zira kiri awo kintu kikulu ino kyantuukaku era twena tubanga tufiirirwa abantu abandi oluisi baseka bakuba ni kigwire mu numba aye nga ate tusa kyakukola so iwe wefuirwa oba omuntu wona afuirwa keso baga yabwerere oba mwena mweguza ekese edo tutola kubutolega nonga bona atola bwito ngoli kufumbeka watola wata wasika busika kai tikyetagisa kai kujagula kubanga already divide kalaji diriwo pendo zanto kwa be chikoti mwesonde yeberenga yabiri ayikuimwenda abakolera mu 13 nonga ife nganze buti akola omulimo guno nga abechika tibasobola kuikiriza kai kusonda kai nga ofirirwa mama wo kwachinga kabiri wesonda okuzika mama wo oba mwana oba muganda wo otola butola o watwala kazika akese daba ku sente meka tukobe ku daba kulu ne daba to era tukobere edaba saladi badabeyi ndale do ne daba kasi oba anti nga bwenkobye kesi dirimu ebika eri edaba to era twa digital designing bulungi eri obwe mitwale 5 myaka 3 ayo kujamberi kale eri emitwala edaba kulu tandika mitwale 15 enfunde ino entono ino esokerwa paka ku mitwala 5 okay wobo oli kukola kesi eyabakazi eri engeri yefaana mu niku yabasada oba kikakiri kirala ekyo kikachwera kiba kirala ekyo ezira kesi ya musada ndeno ya mukazi mbere nti anti basolo kuntuma lyayigango ite kesi bakati kayalese ya mukazi zayo okuba oti nikwenda ya musada ekiri enani kesi edikyuka muku neda abaana abato kubanga tibagayaga myaka kubanga osobola kwagana ono wa myaka 3 owundi wa myaka 4 awo ne tufunamu ko buzibu nti kano tikali kumutuuka ka kesi twaje twamukyukiza mutwamuge eki empanvu okay nga tumalikiriza bo bakachi abogandi woirabo ababe banome mirimo gino nga bakoba ati mirimo gy'abisirani mirimo gy'abantu abalemwa ngawe bakobanga abatundanga amaji n'ensuwa kale nze mbaire nkubiriza abantu okuva ensi yetu kutuka yekanga okuida okwetanira emirimu gino egy'omu mutwe
kubanga mirimu gya nakyewa mwene osobola okugwekozesa nga erizali kukucunga okuidde okugulanga ebintu byaife bye tuba tukoze. N'abavubuka abali abayenda okwenyigira mu mirimu gino oba abayenda okubeegesa era abo mbaniriza ino era n'abantu abandi bangi abalesa abaana nga tukola ki nga tubeegeresa emirimu egy'omu mutwe era bakuba ku namba deneedo bekabeti kaba kawerege wabula oba olesa omwana ku isomero omupera lino liringa itendekero olina okumuwa obuyambi okulya abanga aza wakusula era osobola okumuwa enumba yasulangamu. Okay. Yes. Mubina byonna mu bumpimpi kiki weenuminkiriza mulimo guno? Mulimo guno gube mulungi era ngwenuminkirizamu ebintu bingi kubanga tibansibanga kunga abantu we bakoba nti ababadi balyase tibansibanga oba kuntwala ku poliisi amazima n'ekintu ekikulu mulimo guno. Okubeesawo amaka ago kuyambe kutya okuliisa abantu bo emmere mugifuna? Emmere tufuna kubanga ebintu ebyo byonna byenkukobeire byonna ezakire tusobola kulema era tusobola kukola ki kujja kutoola kintu kya muntu kubanga mba ndi nakyo. Kale kodi ngeri ekindi kyonkoba ko ayinza emaliriza bambi eyo nebeere empozi yaife ni mwami WESIGE PAUL twenza atote kuku atukobere kuku naddala ku mulimo guno abasinga eyo mubere nga mbona abasada bano mwabatya n'emirimu gino nga mugitya mulina engeri ningi ey'ebyebuwanga yebere nga mugyatachingako aye tufunye omukisa woyo atulambulire yatukobera ekisinze kunsanusa nakunendesa mulimo guno n'ebintu byagire nga afunamu okusomesa abaana be amaka okutambula deni okuzimba amayumba ebyo byetwenda mu kukola niye enkola zeena nenda kubanga ndi bulungi nsobola okulisa amaka gange nabanga zina nzimbye amayumba bambi n'ebintu ebindi so iwali eyo katusubire nti oli nikyoyezeemu akumulimo guno era woba eyo ng'oli kwenda kesi kuba tuwire kuku eriyo omukyala mu bitundu ebyeseemu ensi eyo mwene yalina obutagamagana n'abaana be ngaidi nti wanaafa abaana tebajja kumuyamba tebajja kumuziika so kyeyakola yasimentana waka yataaku n'oluyumba yamala yaja yafuna n'aweesa kesi yamuweekeza kesi yamuwa n'isente yona yakati wenjanga eyo ni kesi yange owange banaidiini yagamagana n'abaidiini yabakubira kesi wediri wenaafuna ku kesi ezingeedo abantu abetegekera mu bulamu ng'akali mulamu yaida yakuwa sente ati onkoleranga kesi era abantu baida waliwo enakolera kesi yabita emyaka ng'ebiri ng'akali kubanga yali mulwaire ng'aye tali kufa kale luvannyuma lwa myaka ebiri nga tukuumye kesi eyo yali ng'ali kukolera maama we amuzaala nga yali yeyunie era yamutegekera mu mbaaga enungi kubanga maama we yali n'embaawo edede omuvule yagaa ati nze yenfanga mukola ki munkoleranga mu mbaawo dange dene wemala okugikoza wano yabalwedde omukere yamala emyaka ebiri ng'akaali kufa oluvannyuma lwakyo yaginona ng'afiire kyakukosa kitya nga wali akasente omaze emyaka ebiri kesi omuntu aliyo tafanga anti kyenkukobeere nti amazima mu mulimo guno n'ekikulu tyakyusa mbaawo de ekesi yamala emyaka ebiri era nga tugisabiika mu kaveera nga bwe yakasayina okuba paka yatuuka ekiseera naginona. Okay, ayo n'omwana okukolera maama ge kesi nga ey'emivule nga yeetegekera nti walifa aida kumuzika omwo olwo omulwaire maama ge yali akiddiku omwana kyeyali amutegekeire nti yamukolera kesi ng'akaliwo mu bulamu. Maama we mwene naye yalina omuti omuvule n'embaawo de yakuba ati ntwalira bampeekeza ekesi mu mbaawo dange yeetegekera nga bwoko byole kikambwe bambi tujja kusiika gano abakali kusubscribe please go ahead and subscribe, like and share our videos. Weyenda okolera case abo oyenda kugula case diri wano wedde ku display wa mwami WESIGE PAUL osobola okukuba ku namba yeri okwo ku screen era oboyenda ebintu ebindi nga entebe edomunumba musadaka fulino ng'entebe woli kudibona
akola entebe nibyoyenda byabyo amadolobero gona bambi asobola okugakukolera ndi Yazid Yolisigira.